Puji syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, Bapa yang bertakhta di Kerajaan Surga, atas berkat-Mu di hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Ulangan 30. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarlah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Aturen ndatken pasu-pasu. Genduari enggo Kupepilihken man bandu pasu-pasu ntah sumpah. Adi enggo jadi enda kerina man bandu, janah kam sangana nggeluh i tengah-tengah bangsa ku ja kam ikerapken Tuhan Dibatandu, ingetndu me pilihen si enggo Kubereken man bandu. Adi kam ras sinursurndu mulihken ku Tuhan, janah alu bulat ukurndu ikutkenndu perentah-perentahNa si Kubereken man bandu wari enda, e maka mekuah ate Tuhan Dibatandu man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa inganndu ipemerapNa e nari ibabaNa kam mulih, janah iberekenNa ka kesangapen man bandu. Aminna pe enggo kam merap seh ku tampuk doni, ipepulung ras ilegi Tuhan Dibatandu kam mulihken, gelah banci ka man bandu mulihken negeri ingan ninindu marenda tading. Kesangapenndu ras teremna beliganndu ndauh belinen asang si pernah ibereken Tuhan man nini-ninindu nai. Tuhan Dibatandu mereken pusuh si patuh man bandu ras man sinusurndu, maka ikelengindu Ia alu bulat ukurndu gelah kam terus nggeluh i negeri e. IpindahkenNa kerina sumpah enda man musuh-musuhndu si rate nembeh ras ndehken kam. E maka iikutkenndu Ia ras icikepndu ka kerina perentah-perentah si Kubereken man bandu wari enda. Tuhan erbanca maka kam sangap i bas kerina si idahikenndu, ertuah kam, merih asuh-asuhenndu, ras mbuah sinuan-sinuanndu. Bagi megahna iakap Tuhan mereken kesangapen man nini-ninindu, bage me pe megahna akapNa mereken kesangapen bandu. Tapi arus maka iikutkenndu Ia ras icikepndu kerina undang-undangNa si isuratken i bas Kitap Pengajaren enda. Arus maka jera kam ku Ia alu bulat ukurndu. Perentah si Kubereken bandu wari enda labo mesera ntah la terjakandu. Labo i langit cibalna, e maka labo perlu kam nungkun, "Ise nge ndia nangkih ngelegi undang-undang e man kami, maka banci ibegiken ras iikutken kami?" Labo i kepar lawit, e maka labo perlu kam nungkun, "Ise nge ndia lawes ngepari lawit ngelegi undang-undang e man kami, maka banci ibegiken ras iikutken kami?" Lang, undang-undang e lit kap bas kam i jenda. Ietehndu e, banci ibelaskenndu, e maka genduari ikutken dage. Sendah Kupepilihken man bandu, si mehuli ntah si jahat, kegeluhen ntah kematen. Adi iikutkenndu perentah-perentah Tuhan Dibatandu si Kubereken man bandu wari enda, adi keleng atendu Ia, iikutkenndu Ia, janah icikepndu kerina undang-undangNa, e maka sangap kam, janah kam jadi bangsa si nterem. Tuhan Dibatandu masu-masu kam i negeri si nandangi iinganindu e. Tapi adi la iikutkenndu ras la ibegikenndu, tapi nggit kam ibabai kalak papak gelah nembah man dibata-dibata si deban, kernep me kam. E maka Kupersingeti kam genduari i jenda. La kam ndekah nggeluh i bas negeri si i kepar Lau Jordan si nandangi iinganindu e. Kupepilihken man bandu si apai atendu, kegeluhen ntah kematen, pasu-pasu Dibata ntah sumpah Dibata. Kulebuh langit ras doni jadi saksi kerna pilihenndu e. E maka pilihlah kegeluhen, maka kam ras kesusurenndu nggeluh. Kelengilah Tuhan Dibatandu, ikutkenlah Ia, ras setialah man baNa. E maka umurndu ras umur sinusurndu ipegedang i bas negeri si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu merekenca man nini-ninindu Abraham, Isak, ras Jakup. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu, berkatilah kami selalu ya, Bapa. Amin.